Nunatsinni inuussutissarsiutinik siuarsaasoqassappat nunaqarfiit tamarmik inuussutissarsiornikkut ineriartorfigisinnaasaannik misissuisoqartariaqartoq nunaqarfiillu inuussutissarsiornissamut periarfissallit aningaasaliiffigineqartariaqartut ilisimatooq naliliivoq. Vi mangler rigtig mange informationer om Najugaqarfiit ineriartornissaannut periarfissanik paasissutissanik amigaateqaqaagut. Issittumi takornarianik angallassisartunngorniat allagartartaartut aamma takusaqarfigissavagut marlunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Nunaqarfiit pillugit ulluni makkunani ataatsimeersuartoqarneraniit aallarniuteqassaagut. Nunaqarfiit inuussutissarsiornissamut periarfissallit innuttaasuilu piginnaasaqarluartut ingerlallualissappata aningaasaliiffigineqarnissaat pisariaqartoq Center for Arktisk Teknologimi ilisimatooq inoqarfiit minnerit ullumi ataatsimeersuarnerani oqaatigaa. Nunatsinni nunaqarfiit 60-it missaanniittut inuussutissarsiornerup tungaatigut inissisimanerat nunaqarfimmiit nunaqarfimmut assiginngeqaat, ilaat ingerlalluarpallaanngillat soorlu Kulusummi. Ajorpoq, taamaattaaq puulit amia guitarimi isumattuusaapput tumikkorpiaq. Akunnaamilu inuussutissarsiorlualeruttorput. Tassa aalisakkat takkunnikuugamik taavalu qalerallit saarulliit tamakku eqqatsinni assorujussuaq massakkut pisaagamik. Akunnaami innuttaasut aalisarnerup tungaatigut piginnaasaqarput. Ukiukkullu imaatigut aalisarnissaq ajornarsigaangat aporfiginagu qamuteralallutik aalisariartarput. Aalisagaqarluarneralu pisortaniit isiginiarneqarsimavoq. Ukiut tulliuttuni aamma pilersaarutigineqarpalukkamik Royal Greenlandiminngaanniit tunitsivipput, nutarterneqarnissaat taavalu immaqa qernersuartitsivinnik pisaartorlutik. Taanna taamatut oqaatigisinnaavara ingerlallualeriartornerput. Nunaqarfiullu Akunnaap inuussutissarsiornerup tungaatigut ingerlallualeriartorneranut innuttaasut aalisarnerup tungaatigut piginnaasaqarnerat Royal Greenlandillu aningaasaliinera peqqutaaqataanerpaagunarpoq. Nunaqarfiillu innuttaasui inuussutissarsiornissaminnut piginnaasaqarpata, inuussutissarsiornissamullu periarfissaqarpata aningaasaliisoqartariaqartoq ilisimatooq oqarpoq. Og man må gå meget tæt i dialog med befolkningen og finde ud af, hvor meget kan de. Pimoorulluarneqassaaq, innuttaasut oqaloqatigineqassapput paasillugulu qanoq pisinnaatiginersut. Ikiorsinnaavugut pitsaanerusumik sulilernissaanut. Taamaaliorsinnaappata suliassaqarpallu taava aningaasaliinissaq pisariaqarpoq. Nunaqarfiillu inuussutissarsiornerup tungaatigut ingerlalluarpallaanngitsut periarfissai pillugit oqaloqatigilluarneqartariaqartut oqaatigaa. Og de steder skal man Innuttaasut sumut nuussinnaanerannik oqaloqatigilluarneqassapput, kisiannili innuttaasut nuuginnarneqarsinnaanngillat nunaqarfiillu matuinnarlugu. Ataatsimik isiginiarneqartariaqarmata, innuttaasut nutserpata suliffissaqaratillu ikiorsiissutinillu pisartagaqarpata taava najukkamminiiginnarunik immaqa ajunnginnerussaaq. Inuussutissarsiutinilli siuarsaasoqassappat nunaqarfiit tamarmik inuussutissarsiornikkut ineriartorfigisinnaasaannik sukumiisumik misissuisoqartariaqarpoq. Vi mangler rigtig mange informationer om Najugaqarfiit ineriartornissaannut periarfissanik paasissutissanik amigaateqaqaagut. Naluarput uumassusillit qanoq atorluarneqarsinnaanersut, takornariaqarnerup tungaatigut periarfissat naluagut, amerlaqaat nalusagut. Kalaallit Nunaanni nunaqarfiit peqatigiiffianni siulittaasoq tamassa. Nunaqarfiit inerisarneqarnissaannut ilisimasat annikipput. Ilisimasat annertusarniarlugit qanoq iliortoqarsinnaava? Tassa nunaqarfiit ilisimaarilluarpaat avatangiisertik aammalu innuttaasut ilisimaarilluarlugu ilisimasassat taakkununnga tunngassuteqartut tamakkiisumik ukiorpassuarni ajornerini ilisimalluinnaqqissaarpaat aammalu suliniarnerminni nunaqarfinni aqutsisut kommuninut allanullu angusiuivartarput suut kissaatiginerlugit tunngavilersukkanik. Taamaammat ilisimasat taakkua pigineqarput aammalu ilaatigut qularnanngitsumik kommunini arlaannik pappiliaatigineqarlutik. Taamaammat ilisimasat taakkua isumaqarpunga aamma arlaatigut pitsaasumik inissisimallutik kisiannili piviusunngortinneqarnissaminut utaqqiinnartut. Nunaqarfiit ilaavi inerisarneqarsinnaapput, ilaavilu inerisarnissaat killeqarput. Uku qanoq iliortoqarsinnaava iluamik inerisarneqarsinnaanngitsut inerisarnissaannut? Tassa uani ataatsimeersuarnermi aamma qulequtarineqartoq taanna alluarluni kivitseqatigiitta ullumi saqqummiunnerani oqaatigivarput tassa nunaqarfiit pisariaqartitsisut arlaatigut immersorneqarnissaminnik aamma nunaqarfimmiut pisinnaatitaaffiisa qaffassarneqarnissaat eqqarsaatigalugu suliniutigisimasarput aammalu saqqummiuttarsimasarput maluginiarparput aamma tusaaneqarluni aqutsinermi inatsisikkoorlugu nunaqarfinni aqutsisut pisinnaatitaaffiisa qaffanneqarnissaat. Taamaalillutik pilersaarusiorsinnaalissappat pitsaanerusumik taamaalillutillu immaqa arlaannik ineriartornissaq eqqarsaatigalugu aamma pitsaanerusumik pilersaarusiorsinnaalissallutik. Aningaasat aamma uani pingaaruteqarpoq eqqaasillugit. Aningaasat uku qanoq ineriartortinneqarsinnaasunut ineriartornissaanut killeqartut qanoq tamakku agguataarneqarsinnaava? Tassa uani qulequtaraarput alloriarluta kivitseqatigiitta, taamatut kivitseqatigiissagutta nunarput tamaat eqqarsaatigisariaqarparput. Tassa inuiaqatigiit ataasiuvugut uagut isumarput malillugu aammalu susassariaqatigiinnerput taanna qangarsuarmik pigisarput, pigivarput aamma nunaqarfinni. Taamaammat arlaatigut inerisaqanngiffeqarpat aamma aningaasaliissutissaat eqqarsaatigalugit taakkua pisariaqartinneqarpata taava avaqqunneqarsinnaanngilaq kivitseqatigiinnissaq. Tassa inuiaqatigiit tassani ataatsimut peqataanissaat tassani takorloorparput. Jens Christian Terkelsen uterfigeqqissavatsigit. Kommuneqarfik Sermersuumi nunaqarfinnut pilersaarutit ataatsimeersuarnermi saqqummiunneqartut ilagaat. Taanna 2017-imiit 2021-mut pilersaarutaalluni. Kommunillu nunaqarfinnik peqataatitsinera Tunumi nunaqarfiit ilaanni aqutsisut siulittaasuata naammagisimaarpaa. Nunaqarfiillumi allat aamma suleriuseq soqutiginartortaqartippaat. Ataatsimeersuarnermi peqataasut ilagaat Kulusumi, Tiilerilaami Isertumilu nunaqarfinni aqutsisuni siulittaasoq. Kommuneqarfik Sermersuumilu nunaqarfinnik peqataatitsinerat naammaginartinneqarpoq. Sunniuteqakkaajunarpoq, malugisimanartarpoq uani. Aina. Oqartussaaqataanerput tunniunneqartartattani malugisimanartarpoq. Aningaasanillu namminneq aqutassaminnik tunineqartarnertik. Iluarisimaarnarpoq imna annertuumik sanaartugassani nunaqarfinni pilersitsisoqanngikkaluarpoq kisianni taanna soorlu aningaasanut tunineqartarnerput immikkut aqilassatsinni taanna iluarisimaarnakkaajuu. Aqutsisut sulinerat aalajangersakkat malillugit sulipput. Marita Eugenius, Kommuneqarfik Sermersuumi siunnersortaavoq aamma nunaqarfinni ataqatigiissaarisutut atorfeqarluni. Kommuneqarfik Sermersuumilu nunaqarfinnut pilersaarummik suliaqarnermi suleqataalluni. Taanna nunaqarfinni innuttaasut ineriartortitsinermi peqataatinneqarnissaannik qulakkeerinninnissamik ilaatigut imaqarluni. Ingerlatsiviit kommunip iluanni suliaqartut taakkua nunaqarfinni suliassat assigiinngitsut akimorlutik ataqatigiissaarlugit suliarineqarnissaat tassani aamma siunertarineqarpoq taavalu aamma nunaqarfinni innuttaasut, nunaqarfinni aqutsisut sakkussatut taanna atortussaassavaat pilersaarut. Kommuneqarfik Sermersuumilu qinikkat nunaqarfinni ataqatigiissaarisumik suleqateqarnerat Niaqornaarsummi Ikerasaarsummilu nunaqarfinni aqutsisumit isumassarsiatsialaasutut isigineqarpoq. Taanna suleriuseq erseqqaaqqeqqinnaajugami taava innuttaasut peqataateqqinnaarlugit angorusutaanukusuut innuttaasut uagut sullistussaagatsigu qinikkat. Taakku malinnaaminitaqarata angujartuarneqartarnissaat uanga torragigiga assut. Taamaattumillu kommunitaassap nunaqarfiinut iluaqutaasinnaasorinneqarpoq. Qujanaq, Christian Jeremiassen. Qasuit Kujallissammi ikaarsaariarnermut ataatsimiititaliap pilersinneqareerneratigut ilimagivaat aamma taanna siunertaq kusanarmat pitsaasoorpasillunilu aamma pilersinneqarumaartoq. Christian Terkelsen, Kommuneqarfik Sermersuumi uani periuseq atorneqartoq. Kommunini allani aamma atorneqarsinnaava? Ilaana, una periuseq atorneqartoq ilisarilersimavara Kommuneqarfik Sermersuup nunaqarfinni aqutsisuisa naapittarnerani aggersingaasarnikuugama pigisoriannguatsiarpoq ukiut qinigaaffiit ingerlaneranni. Tassani naapittarnerni saqqummiunneqartut uani assingusoq saqqummiunneqartarput aammalu aqutsisut siulittaasuat katerisinneqartarlutik. Taanna periuseq uanga iluatinnartutut isigigakku aamma taamatut ikkunniarneqalermat uani ataatsimeersuarnissami programmimut taanna annertuumik tapersersorsimavara iluatinnarmat aamma kommuninut allanut. Kommunit nunaqarfiit oqartussaaqataanerusutut misigilersikkusukkunikkit qanoq iliortariaqarpat? Tassa tusaaniarnerusariaqarpaat nunaqarfinni aqutsisut aammalu suleriusissinnut pilersaarusioqatigalugit. Taamatut pilersaarusiorneq pitsaasumik ingerlappat aamma innuttaasut nunaqarfinni peqataatinneqarpata taava piviusunngortitsinissaanut aqqutissat piviusunngortitsinissaanut assigiinngitsunik nunaqarfiit ataasiakkaat eqqarsaatigalugit qanillisutut issapput. Taamaalilluni immaqa peqataatinneqartutut misigineq taanna annertooq ila nunaqarfiit ilaanni amigaatigineqartartut piulertussaassalluni. Arlaannik siunnersuuteqarsinnaavit soorlu qanoq? Tassa soorlu periuseq taanna eqqutissagutsigu nunarput tamakkerlugu taanna inatsisitigoortoq aatsaannguaq taava inatsit, aqqutinermi inatsit oqaasertamik allannguisoqassaaq. Taannalu ukiumut naammassineqartussaq neriorsorneqarpugut. Tassanngaanniit suliniutit assigiinngitsut pitsaasut tungaanut alloriarnerit ingerlanneqartussaammata tassuuna naqqullugu isumaqarluinnarpugut aamma pitsaasumik alloriartoqarumaartoq. Jens Christian Terkelsen, qujanaq takkussinnaagavit. Illillu. Meeqqat akornanni kinguaassiuutitigut nappaatit aamma atugaasut naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisit saqqummiussaanni atuarneqarsinnaavoq. Meeqqat atoqateqarnissaminnut ukiut kippallaartut tassa 15-it inorlugit ukiullit kinguaassiuutitigut nappaatinik klamydiamik gonorimillu nunatsinni ukiut tamarluinnaasa tunillatsittarput. Kinguaassiuutitigut nappaateqartut ukioq kingulleq paasineqartut 14-inik ukiullit ukiukinnerusulluunniit 62-iullutik. Tunillanneqarsimasut ilaat ukiukitsunnguupput. Meeqqani nappaateqartunit 62-init arfineq-marluk tallimat qulingiluallu akornanni ukioqarput. Arfinillit klamydiamik nappaateqartut ataaserlu gonorimik nappaateqartoq nalunaarsorneqarsimalluni. Kommuneqarfik Sermersuumi meeqqat atuarfiini første klassimiit tuluttut atuartinneqartalissasut ippassaq ilanngutassiaraarput. Ullumikkulli killormorluinnaanik sammisaqassaagut. Meeqqami atuarfiini nukarlerni atuartut ilitsoqqussaralugit oqaatsitik kisiisa atorlugit ukiuni atuarfiusuni siullerni atuartinneqartarnissaat anguniarlugu Naalakkersuisunut misissuisoqarnissaanik siunnersuuteqartoqarpoq. Meeqqat atualeqqaat ilitsoqqussaralugit oqaatsitik kalaallisuujuppata qallunaatuujuppataluunniit taakkuinnaat atorlugit atuartinneqartarnissaat Islandimi misilittakkanit isumassarsiaavoq. Tassa paasisimagamikku, ilitsoqqussaralugu oqaatsit meeqqat atuarfiini minnerni atuartitsisoqarlugit taava taassuma kingorna allami oqaasiinik ilinnialernermikkut, ilikkarluarfigisinnaanerusarsimarmassuk qanoq angusaqarfigilluarnerusinnaasarsimagamikku allami oqaasiinik ilinnialeraangamik. Sisimiuni Minngortunnguup Atuarfiani ukiut kingulliit marluk første klassimi atuartut tuluit oqaasiinik ilinniartinneqartarnerat iluarisimaarneqarpoq. Naak anden klassinngoreersut aatsaat ukiut tallimat qaangiuppata trintesterneqartussaasut ilinniartitsisui arlalinnik maluginiagaqarput. Naqinnerit, kisitsisit, kisittaalu qalipaatit tuluttut, erinarsuutit, taavalu una pingaartorujussuaq oqaatsinut soqutiginninneq ilikkarusulluni taavalu malunnartarluni aamma ukiut marluk ingerlanerani, tuluttut ilaat oqarniarsarilereersut taavalu oqaaseqatigiit, annikitsunnguit imaat paasillugillu atorsinnaalaalereeraat ilaat. Kommuneqarfik Sermersuup Minngortunnguup Atuarfiata iliuuserisimasaa ilaarlugu meeqqat atuarfiini første klassimiit tuluit oqaasiinik ilinniartitsisalernissaq aggustusimi aallartissavaa. Nunarsuarmioqataanerput annertusigaluttuinnartussaavoq siunissami. Aamma nunarsuaq tamaat isigalugu taamaappoq. Nuna ineriartortissagutsigu inui, aamma ineriartortittariaqarpagut. Taakkualu nunanut allanut attaveqarniaruni siunissamillu pitsaasumik siunissaqarniaruni tuluit oqaasii pinngitsoorneqarsinnaanngillat. Peter Olsen, Nivi Olsenitut siullermik isummersimagaluartoq maanna allatut isummersimalerpoq. Taakku paasisakka Islandimi taakkua, soorlu uitissimavaanga eqqarsalertissimavaanga, nå. Taamaappammi aamma maani nunatsinni immaqa uffa immaqa aamma taamaaruttortoq. Misissoqqaarniartigu, paaseqqaarniartigu ilumut iluaqutaasinnaanersoq første klassiminngaanniit tuluttut, kineseritut, franskisut, allatut, allimitullu, oqaatsinik ilinniarneq ilumut iluaqutaassanersoq. Ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Doris Jakobsen tamassa. Tuluttut første klassimiit atuartitsineq imaluunniit oqaaseqqaat atorlugit atuartitsineq sorleq toqqassagaluarpiuk? Nammineq inuttut aperigumma anaanatut imatugaa akissuunga qitornagut eqqarsaatigalugit. Soorunami kalaallit oqaasii taakkua pingaarnerpaapput maani nunatsinni. Kisianni aamma isumaqarpunga oqaatsit allat taakkua ilinniarnissaat aamma aqqutissiuuttuartariaqarput aamma pitsanngorsartuartariaqaripput. Taannalu politikkikkut anguniagaavoq. Tassa tamatta politikerit pingaartipparput oqaatsitta aammalu oqaatsit allat ullumikkut suli pitsaanerusumik ilinniarneqarnissaat. Første klassiminngaanniit, tassa Naalakkersuisut aperivakka, første klassiminngaanniit tuluttut imaluunniit oqaaseqqaat soorlu pingaartinnerussappat? Maannakkut Naalakkersuisut paasinikuuarput Inatsisartuni assigiinngitsuni isumaqartoqartoq, soorlu uani Nivi Olsen taavalu aamma Peter Olsen oqariartuutaat assigiinngillat, taamaammat Naalakkersuisunut aalajangernikuuvugut oqaatsinik ilisimatuut nunani assigiinngitsuninngaanneersut, taakku ilisimatuussutsikkut inassuteqaateqassasut politikerinut, taakkualu sulinera ukiup naanerani naammassisussaavoq 2018-imilu inassuteqaateqartussaallutik, taanna aallaavigalugu politikerit uagut aalajangertussaavugut. Tassa utaqqeqqaarniarpusi. Tassa tunngavissaqassuugut, soorunalimi taakku inassuteqaataat imaanngilaq pinngitsoornagit malinneqassasut, kisianni taakkua inassuteqaataat tunngavissiissapput oqallinnissamut itinerusumik aammalu politikerit aalajangernissaannut siunissami. Kommuneqarfik Sermersooq aalajangertussaq ippassaq paasereerpoq første klassiminngaanniit tuluttut atuartitsisalissapput. Tamanna illit qanoq isumaqarfigiviuk? Tassa Inatsisartuni 2002-mi aalajangiunneqarnikuuvoq kommunit periarfissinneqarlutik første klassiminngaanniit oqaatsinik allanik atuartitsisinnaanerannut. Aammalu kommunit ataasiakkaat namminneq isumaqarunik ilinniartitsisutigut inissisimalluarlutik taava periarfissaqarput. Kommunit tamarmik periarfissaqareerput maannakkut. Taamaammat isumaqarpunga kommunit periarfissaqartut nukissaqarlutik taamatut aallartinnerat uagut Inatsisartuninngaanniit qalliuniarfigisinnaanngilagut Naalakkersuisuninngaanniilluunniit. Taamaammat aamma siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu Naalakkersuisuni massakkut piareersarluta aallartippugut. Aamma tuluttut oqaluttut ilinniartitsisorineqarsinnaanera nunatsinni ammaakkumallugu. Ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Doris Jakobsen, qujanaq takkussinnaagavit. Irakimi Bagdadimi sikuerniarfiit nuannarineqarluartut ilaanni unnuaq qaartitsisoqarmat inuit 13 toqutaapput 24-llu ikilerneqarlutik. Muslimit maanna ramadaani siorput, seqerngullu nuissanerani iisinnginniartarneranni neriniartarfiit allallu sutorniarfiusinnaasut unnukkut ornigarneqarluartarput. Biileqaartartumik ussisoq sikuerniarfiup eqqaanut inissinneqarsimasoq oqartussat paasissutissiissutigaat. Qaartitsinermi kikkut akisussaasuunerlutik suli avammut nalunaarutiginngilaat, peqqarniisaarnialli Islamisk Statikkut assingusumik siusinnerusukkut saassussisaareerput. Taavalu naggasiutissatsinnut. Takornarianik angallassisartut nunaqavissut amigaatigineqaqaat. Qaqortumilu Campus Kujallermi Arctic Guidinngorniat, tassa Issittumi takornarianik angallassisartunngorniat qulit ippassaq allagartartaarmata takornarianik angallassisartut amerliallaqqipput. Ilinniarnerli sakkortuummat ilinniarlutit aallartittut pingajorarterutaannaat allagartartaarput. Ilinniagaq naammassillugu allagartartaartitsinerit allat assigalugit erinarsornerit. De vil ikke have nogen, der er halvgode, de vil kun have nogen, der er helt gode. Oqalugiarnerit ippassaq Campus Kujallermi ingerlanneqarput. Og det er kunst i Qaammatinilu tallimani Arctic Guidinngorniarneq sakkortuvoq. Ilinniartummi 32-ullutik aallartikkamik ilinniartut qulit allagartartaartinneqarput. Tassa sakkortugami atuagassooq imaattut atuartassuagut paasillugillu, paasilloriarlugillu saqqummiussinnaanngortariaqarlugit. I den rigtige mængde, ikke for meget. Taakkuinnaanngillalli. Taava aamma oqaatsit kalaallisut, tassami kalaaliugut, qallunaatut tuluttullu aamma atorsinnaasariaqarpugut tamaasa saqqummiullugit. Steve Sandgren. Qaammatinilu tallimaannaagaluartuni ilinniartitaaneq ilinniartut ilaannut sakkortusinnaasarsimavoq. Ilinniagassaqartarami amerlasoorujussuarnik, taava atuarneq una sivikitsuarakasiilluni. Tassami. Immaqa arlaatigut malinnaanngiallakkaangamik qimataalerluta aallartittarami. Takornarialimmi angallassisartunngorniaraanni tuluttut piginnaaneqarluartariaqarpoq. GU-rsimaneq annermik piumasaqaataavoq, kisianni GU-rsimanngikkaanni tuluttut misilitseqqaartarput ilinniarneq aallartinnginnerani. Tuluttoorsinnaaneq piumasaqaataasarpoq. Aamma Narsamiissimavugut. Ilinniartulli qaammatit tallimat ingerlaneranni angalasaqartarsimapput. Tassa avannamut angalagatta Maanngaanniit Narsamiinnikuuvugut, Igalikumiinnikuuvugut, Qaqortukuluumi. Taava aamma Aasiannut misilitikkiarpugut, Aasianniillu Ilulissani ikaalaarluta. Takornarianillu angallassisartut nunaqavissut amigaatigineqaqqimmata alliartortartut suliffissaaleqinavianngillat. Tassa sulissamaarpunga Nuuk Water Taximi. Tassanngaanniit taava takornarissat sullittassuakka. Taanna nuannaarutigalugu. Tassa amerlanerit naammassigaangamik suliffittaarsinnaasarput. Aamma amigaatigineqartaqigami kalaallit guide. Ilinniagarlu sakkortusinnaasarmat alliartortaqammersoq ilinnialertussanut kaammattuutissaqarpoq. Brættimik pikkorissarnissaa pingaaruteqarpoq, tuluttut oqalulluarsinnaanissaq qallunaatullu. Taava takornarissanut saqqummiussilluarsinnaaneq taamaalilluni pitsaanerussammat. Taavalu sapiissuseqarnissaq aamma ilinniagaq una innersuunnartorujuuvoq, sivikikkaluarluni pissarsiaqarnaqigami. Campus Kujallermi Arctic Guidetut ilinniartitsineq 2012-imi aallartimmalli maannamut ilinniartut 72 Issittumi takornarianik angallassisartutut allagartortaarsimapput. Tamakkuupput ullumikkut takutissinnaasagut, unnussiorluarisi.